sem er umræða um umhverfis- og loftlagsmál. Og fyrstu tekur til máls borgarstjóri. Forsetar, bæjar og borgarstjórn. Við skulum koma okkur beint að efninu. Umhverfisráðherra var að leggja fram svarta skýrslu um loftslagsmál og alþingi. Beint í kjölfar svartrar og ítarlegrar skýrslu Hagfræðistofnunar Háskóla Íslands. Þar sem dregið er fram hvernig horfir varandi þróun á útblæstri gróðurhúsalofttegunda á Íslandi. Það er alveg ljóst að þessi gögn kalla á skýrar aðgerðir. Í mínum huga er algjörlega ljóst að Reykjavíkurborg og Akureyrarbær gætu verið mikilvægur samstarfsaðili stjórnvalda vegna í þessu verkefni vegna þess að bæði sveitarfélög hafa sett fram skýra sín og áætlanir það hvernig bregðast eigi við. Loftslagsráðstefnunni í París fyrir 1,5 ári síðan lagði línurnar. Reykjavíkurborg hefur síðan sett fram loftslagsstefnu og innleiðingar áætlun. Við vinnum að þessu þverpólitískt með þáttöku allra flokka og byggjum á bestu þekkingu. Í náinni samvinnu stjórnmálamanna og embættismanna. En síðast en ekki síst í samvinnu við þá sérfræðingar sem best ekki til í samfélaginu og í samvinnu við fyrirtækin í borginni og fyrirtækin í landinu. Þannig er orðin breið samstæðuna í samfélaginu að loftslagsmál eru mikilvægt viðfangsefni og úrlausnarefni. Og ég ætla reyndar að leyfa mér að fagna því að í umræðum á Alþingi í gær birtist sama þverpólitíska samstaða. En það ekki nóg, það þarf að draga þessu ályktanir. Við höfum haft skýra sín á loftslagsmál síðan við vorum fyrst íslenska sveitarfélaga til að setja okkur loftslagsstefnu 2009. Og metnaðarfull á þeim tíma en okkar markmið eru skýrari og tölusettari og nákvæmari í dag. Stóra atriði þessu eru lúta að samgöngum, bæði breyttum ferðavönjum en ekki síst því að stytta ferðir, minnka ferðaþörfina með breyttu skipulagi og þéttingu byggðar. Og síðan er það meðhöndlun sorp sem vegur líka þungt. Við höfum sett okkur það markmið að borgin verði kolefnishlutlaus með öllu 2040 og ætlum okkur að ná því. Stefnumörkunin hefur vakið nokkra athygli innanlands en það er ekki margar stefnur borgarinnar sem hafa fengið jafn ítarlega umfjöllun Guardian og annarra alþjóðlegra fjölmiðla. Þannig að það má með sanni segja að þetta hefur vakið athygli annars staðar. Við njótum þessu að vera í hópi framsækinna höfuðborga sem er í nánu samstarfi í þessu efni. Höfuðborgin Norðurlanda hafa allar sett sér svipuð markmið þó að sé blæbreiða munur á því hvernig þau eru sett fram. Þau eru með aðgerðir sem eru skildar eða svipar til þeim aðgerðum sem að við höfum sett fram. En við höfum ekki leynt því að í sumum efnum þurfum við mjög á nánu samstarfi við stjórnvöld. Ég nefni borgarlínu sem eru stóra eldar almenningssamgöngur, ég nefni rafvæðingu hafna, ég nefni allskyns hvata, jákvæða hvata í þessu efni en líka vinna gegn neikvæðum hvötum. Við ætlum okkur að mæla árangur reglulega með við stöðuna 2015 aðgerða áætlun borgarinnar nær yfir rúmlega 40 atriði og það er búið að skilgreina ábyrðar aðila á þau öll og við höldum utanum innleiðinguna með sérstökum stýrihópi sem ég á sæti í ásamt oddvitum allra flokka. Þetta mætti auðvitað mjög margt segja en ég held að hér sé mál sem er fyllir þess virði að geta verið eitt af lykil atriðunum sem Reykjavík og Akureyri hafa samstarfum, skiptast á upplýsingum, þekkingu, bestu leiðum og sögum af árangri og úrlausnarefnum. Og ég vil sérstaklega benda á það að við í samvinnu við
við festu sem eru félagskapur samfélagslega ábyrgð fyrirtækja, efndum til loftlags yfirlýsingar í tengslu við Parísarfundin og yfir 100 og þar í hópi voru mörg stærstu og framsæknustu fyrirtæki landsins skrifuð undir þessa yfirlýsingu. Þar eru fyrirtækin að birta sína mælikvarða og við fylgjum saman með árangri, erum með sérstakt fræðsluprógram fyrir alla. Akureyri geti bæði verið þarna með en líka beitt sér fyrir viðlíka samstarfi fyrir norðan. Mér fyndist góður bragur á því en loftslagsmálin eru lykilmál og við erum til í allt samstarf sem við erum að því að ná sem bestum árangri þar. Það er ekki bara þörf, það er nauðsyn. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og næstu tekur til máls Eiríkur Björgvinsson bæjarstjóri. Forsetar og ágætu bæjar og borgarfulltrúar. Mér langar að byrja því að taka undir orð borgarstjóra það að Akureyri og Reykjavík geti verið fyrirmyndir í umhverfismálum. Sem ég við svo sannarlega erum á mínu mati. En á undanförnum áratug eða svo þá hafa ýmis skref verið stígin í átt að því að gera samfélag á Akureyri umhverfisvænna og vænilega fyrir íbúana að stunda umhverfisvænan lífstíl. Ég ætla að nefna hér nokkur atriði sem að við höfum náð að tilengja okkur eða erum að vinna í að tilengja okkur. Við flokkum sorp eins og gertum nú í flestum sveitarfélögum á Íslandi. Á Akureyri eru fríar almenningssamgöngur sem að gætu verið eitthvað sem að væri fyrirmynd fyrir Reykjavíkuborg og Strætó BS. Nú við stöndum eins og önnur sveitarfélög því að leggja göngu og hjólreiðastíga og þótt ótrúlegt megi virðast að þá hérna hefur reiðhjóla notkun aukist verulega á Akureyri þrátt fyrir allar brekkurnar og snjóinn og hálkuna. Nú útivistarsvæðin eru okkur gríðarlega dýrmætt og við höfum unnið mikið í þeim að efla þau. Græni trefillin er verkefni sem við langar að nefna sérstaklega en það er verkefni sem við höfum staðið fyrir að planta trjám svona sem krans í kringum þéttbýlið á Akureyri. Nú það er fyrirtæki í því að safna baggaplasti til endurvinnslu til olíuframleiðslu. Við höfum boðið íbúum upp á matjurtagarða, við erum með græn bílastæði. Nú við erum að safna metani og selja metan á ökutæki. Við vinnum mikið í lífrænum úrgangi og vinnum sérstaklega í því að vera með jarðgjörastöð þar sem við erum að endurvinna lífrænan úrgang. Eitt verkefni sem við erum afskalega stolt af það er að við endurnýtum alla heimilis og alla olíu sem fellur til á heimilum og stöðlum þannig meðal annars að því að koma að vinna gegn matarsóun. Og síðan eru mörg önnur verkefni sem eru í undirbúningi. Nú, öll framansverkefni eru einmitt ætluð að gera Akureyrarbæ að kolefnis hlutlausum eða kolefnis neikvæðum bæ í framtíðinni. En Akureyrarbæ hefur sett sér það markmið að verða kolefnis hlutlaus, sveitafélag eða jafnvel kolefnis neikvætt í síðasta lega árið 2030 og það er nokki sett fram með eitthvað sérstak metnað að vera undan Reykjavíkuborg heldur bara gríðarlega metnað fullt að setja sér markmiðin í framtíðina og svo endum þetta þá sjálfsögðu ef ekki næst. En við teljum svo sannarlega raunhaft að þetta markmið náist. Nú, á þessari vegferð þá skiptir tilkoma Vistorku EHF mjög miklu máli, en fyrirtæki sem að Akureyrarbær hafði frumkvæðað að stofna var einmitt stofna árið 2015 og er í eigu Norðurorku sem aftur er í 98% eigu Akureyrarbæjar. Vistorka vinnur semst með Akureyrarbæi því að kortleggja og taka saman upplýsingar þau verkefni sem þegar eru í gangi á Akureyri og stuðla þannig að kolefnis hlutleysi og vinna því að koma nýjum verkefnum að stað sem munu færa okkur einmitt áfram á réttri braut. En ágætu borgarfulltrúar og bæjarfulltrúar, við búum á norðurslóðum og það var rannsóknir sín að áhrif loftslagsbreytinga eru meiri og örari en reiknað hafði verið með. Sem betur fer eð meðvitund okkur loftslagsbreytingar og mikilvæg þess að takast á við þær aukast. Það er ætla íbúar Akureyrar svo sannarlega ekki að láta sitt eftir liggja. Á síðasta ári var samþykkt umhverfis- og samgöngustefna fyrir bæjarfélagið og kemur hún meðal annars í stað statdagskrá 21 sem lengi hefur verið unnið eftir. En stefna styður við það sem þegar hefur verið unnið að. Og að lokum þá verð ég að koma aðeins inn á raforkumál.
En þau eru okkur mjög hugleikin á landsbyggðinni þessa dagana, ekki síst út frá hugtakunum sjálfbærni og jafnræði. Það ljóst að það þarf að styrkja flutningskerfið og það okkur á landsbyggðinni afar mikilvægt að tryggja öryggi raforku meðal annars til heimilisnota. Við ættum að vera sjálfbær í þeim málum og jafnræði milli landshluta ætti að vera tryggt. Á sínum tíma var samstaða meðal landsmanna allra að koma raforku inn á öll heimili landsmanna. Og í dag þá verðum við að endurnýja þá samstöðu og við þurfum svo sannarlega samstarf við höfuðborg landsins þetta mikilvæga mál. Takk. Þá hefur Eiríkur Björgvinsson, bæjarstjóri, lokið máli sínu og næst ykkur til máls Dagbjört Pálsdóttir bæjarfulltrúi. Sveina. Forsetar, ágætu bæjar og borgarfulltrúar. Ég vil byrja því að þakka ykkur kærlega fyrir að taka móti ykkur hérna. Umhverfismálin eru ofarlega hjá okkur Akureyri og maður þarf þakka jákvæði við þar í bæjarbúa, fræðslunnar skólana og ekki síst góðra samvinnu innan bæjarstjórnar. Nýverið var samþykkt í bæjarstjórn umhverfis- og samgöngustefnu fyrir Akureyrarbæ og tel ég að þar hafi verið mjög stórt skref stigið í að halda forskoti okkar í umhverfismálum. Stofnaði með vinnuhópi til að vinna stefnuna en í honum sættu aðala frá öllum þeim flokkum sem sitja í bæjarstjórn, þar sem ég leiddi hópinn sem formaður umhverfisnefndar. Meginmarkmið stefnunar að Akureyrarbær vinni stöðugt að framsækna og metnaði í bæði umhverfis- og samgöngumálum bæjarins, stuðla áframhaldandi góða starfandi stöðum sem vel standa sem á að leggja grunn að þeim nýju verkefnum sem kalla eftir athygli hverju sinni. Mikið hefur áunnist á síðustu árum í umhverfismálum bæjarins, meðal annars í sorpmálum, strætisagnamálum og uppsetningu á metangastu. Umhverfis- og samgöngustefnan tekur mið af sérkennum staðarins og náttúrugæðum. Öflugum vistvænum almenningssamgöngum þar sem leitast við að nýta endurnýtanlegt eldsneyti og að áhersla sé lögð á velferð hjólandi og gangandi íbúa. Mikilvæg skref voru stigin í úrgangsmálum við stofnun flokkunar og moltu fyrir 10 árum síðan. Flokkun vann að gerð svæðisáætlunar fyrir Norðurland en markmið hennar að draga markvist og myndun úrgangs og auka endurnotkun og endurnýtingu. Aukna kröfur í löggjöf og stefnumótum úrgangsmál hafa mikil áhrif á sveitarfélögin og sama gildir breytingar og neysluháttum almennt. Því það mikilvægt fyrir sveitarfélög að búa yfir góðri og víðtækri þekkingu á þessu sviði. Í Eyjafirði jarðgerðarstöðin Molta og tekur við lífrænu úrgangi og framleiðir jarðvistbæti með miklum umhverfisávinningi. Molta var formlega opnuð árið 2009 og getur Molta unnið úr 10-12.000 tonnum árlega. Molta tekur við sláturúrgang, fiskúrgang, lífrænum heimilsúrgang, timbur og trjákvörli, pappír, gras og tað og það jarðgert í stöðinni. Þess má geta að Molta einn stærsta jarðgerðarstöð í Evrópu sem notar svo gera trommlu tækni. Parísarsamkomulagi setur skyldur á sveitarfélög að minnka kolefnisspor sitt. Stór skref hjá okkur á Akureyri í okkar framlagi en með skógrækt og með lífrænum úrgangi. Í því samhengi þá skiptir máli hvernig farið með lífrænum úrgang og við tala að 1 kíló af lífrænum úrgangi á urðunarstað losi 1,6 kíló af gróðurhús og lofttegundum þegar rotnun á sér stað. Svo jarginn sem unnin með á Akureyri og nágrenni losar aðeins 1/5 af því sem urðaður lífrænn úrgangu myndi gera, auk þess sem afurinn nýtt sem gróðumold eða sem áburður. Þannig getur molta árlega minnka losun gróðurhúsalofttegunda molta 15.000 tonn. Bæjarbúar hafa verið gríðarlega öflugir í að flokka taka virkan þátt í einu ýmsu verkefnum sem verið hafa. Ég get tekið sem dæmi á mínu heimili, þar sem að við tökum öll þátt í flokkunni, við skólum plast, tökum pappa og pappir frá og glersetti hler og öllu málmur og sálpappir og annað sett í dall. Og ekki má svo gleyma rafflugum og kjartavaxum sem tínist til heimili. Ásamt því lífrænn úrgangur settur í sérpoka sem endar hjá moltu. Við sexmanna fjölskylda erum með cirka hálfa ruslatunna á 2 vegna fresti þegar ruslatunna dæmt. Í dag, í Akureyrarbæ, hlutfall til urðunar rétt 50%, lífrænn úrgangur til moltu gerðum 24% og endurvinnslu efni 26%. Ég nefndi meðal annars fræðslu skólanum. Allflestir leik- og grunnskólar eru þátttakendur í grænfánaverkefni Landverndar ásamt Emma, Vaffema og Háskólanum Akureyri sem eru einnig þátttakendur.
og með því hefur unnið gríðarlega gott starf þar sem nemendur læra að flokka og hugsa vel umhverfi sitt. Í dag komið meiri vitund í skólum matasóun og umhverfismál. Síðustu mánu hefur unnið talsett með matasóun og getum fullu sér sagt að grunnskólanemendur á Akureyri hafa tekið sér gríðarlega á í matasóun en þar hefur brugðið að það ráða vigta afgang eftir bekkjum og þar vilja allir bæta sig. Allir vilja vera betri en næsti bekkur. Vistorka, eins og Eiríkur kom inn á, hefur verið að vinna með mörgum fyrirtækjum Akureyri í umhverfismálum eins og lífdísil, metanframleiðslu og núna umhverfisvænni strætisvögnum. Vistorka hefur auk þessi samstarfi veitingahúsin Akureyri boðið upp á Leif Arnar. Leif Arnar er matabakkjur efnum sem brjótast auðveldlega niður í umhverfinu. Akureyrarbær hefur einnig undanfarin ár verið í samstarfi vinnubæði sína á Norðurlöndunum, Rannes Vestroslati og Álasund og tekið þátt í The Nordic Twin Town Climate Conference, þar sem loftslagsráðstefnur haldin ár hvert til skiptis. Síðasta haust lauk hring númer 2 og voru það við á Akureyri sem heldum þá ráðstefnu með yfirskriftinni CO2 Neutral, How Do We Do It? Og voru allir fyrirlestrar, workshop og ferðir inn á þeirri línu. Mikið og metnaðfyllt starf sem hefur átt sér stað á þessum vinnubæraástundum og samvinnan, upplýsingarnar og hugmyndavinnan skila okkur mörgu. Ákveð var á síðustu ráðstefnu að fara hring númer 3 þar sem enn er alltaf ná eftir ræða. Akureyrarbær getur gert betur og við munum klárlega gera betur á næstu árum og áratugum. Takk fyrir. Þá hefur Dagbjört Pálsdóttir bæjarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi. Forsetar, bæjar og borgarfulltrúar, þá held ég áfram með seinni hlutann á ræðunni, þar að segja flugvöllin og umhverfis- og loftslagsmálin. Samkvæmt upplýsingum frá Landbúnaðarháskólanum á Hvanneyri er árleg losun gróðurhúsalofttegunda á Íslandi frá framræstu landi miklu meiri en frá allri annarri starfsemi og fræðilega séð var hægt að ná markmiðinu með 40% samdrátt losunar með því einu endurheimta votlendi sem hefur verið ræst fram. Við þekkjum það öll að Vatnsmýrin er mikilvægt votlendi í Reykjavík. Þar er friðland fugla, mikilvægt varp og uppeldissvæði sem byggir á vatnabúskap mýrarinnar, rétt eins og tjörnin. Og við þekkjum það líka á Hlíðarenda er nú verið að byggja miklar byggingar og meiri hlutin vill byggja enn meira í Vatnsmýrinni þegar flugvöllurinn fer, sem vonandi verður ekki á næstunni. En það hefur mikið þurft að endurnýja jarðveginn á Hlíðarenda því það er í votlendi og það er að því sem mér sagt búið að moka upp 500.000 rúmmetra á votlendi sem hefur verið keyrt í þúsundum ferða upp á heiði og burðarefni síðan ekki tilbaka, ekki endilega í sömu ferðinni. Þannig að þetta er nú ekki sérstaklega umhverfisvænt allt saman og ef við skoðum varðandi þá hlið að eins og við þekkjum að þá þurfa allir allar flugvélar sem er í millilandaflugi þurfa að hafa 1-2 skilgreinda varaflugvelli sem fer eftir veðurskilyrðum og eldsneytis hleðsla fyrir hvert flug miðast í rauninni við það. Þannig það þarf að vera meira eldsneyti á flugvélum ef það lengra í varaflugvöllin. Og Reykjavíkur flugvöllur skilgreindur sem varaflugvöllur fyrir þær vélar sem eru að koma til Keflavíkur og Akureyri og Egilsstaðir í einhverjum tilvikum, en þegar það norðlæg átt að þá eru rauninni Reykjavík eini flugvöllurinn sem í boði. Stundu þurfa varaflugvöllur að vera í Glasgow og þetta lengir flugtíman. Það eru færri farþegar sem komast um borð, það minni frakt, það miklu meiri eldsneyti sem að vélinn þarf að bera og með aukinni brennslu eykst útblástur á gróðurhúsalofttegundum. Þannig að það ekkert heldur sérstaklega umhverfisvænt.
Þá hefur Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Dóra Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Forsetar, borgarfulltrúar og bæjarfulltrúar. Loftslagsbreytingar eru mest ógn samtímans. Þetta eru flestir sammála og allir sem hér sitja eru líka sammála það að hlutverk borga og bæja er gríðarlega mikilvægt í þessari baráttu og að stjórnmálin og stjórnmálafólk leiki þarna stórt hlutverk. Það er líka mikilvægt að allir sem starfa í þá almenning séu meðvitaðar á öllum stígum og í öllum ákvörðunum loftslagsmál og hvort og hvenar það sem ákveðið geti haft áhrif á þessa baráttu. Þetta geta verið verkefni sem snúa að minni losun gróðurhúsalofttegunda vegna atvinnuvega og samgangna, kolefnisbindinga eins og í tagi og það geti líka tengst verkefnum í skólastarfi eins og til dæmis að kynna börnum fyrir grænmetisfæði í þeim tilgangi að minnka kjötneyslu fólks í framtíðinni. En kjötframleiðsla í heiminum er talin hafa meiri áhrif á hækkandi loftslagi heiminum en samgöngur þó það fari vissulega eftir reikni aðferðum. Allavega er mikið til þess vinnandi að hafa áhrif á breytta fæðusamsetningu fólks í framtíðinni þannig að verkefnin eru víða og blasa alls ekki við öllum allstæðar. Fyrirtæki hafa líka mikla ábyrgð og mörg sína ábyrgð, önnur sína minna ábyrgð, en stundum eins og almenningur gleymist. Stundum er eins og áhrif almenning séu vanmetin og að umræða loftslagsmál séu bara fyrir sérfræðinga, stjórnmálamenn og fyrirtæki. Í frétt frá RÚF frá því 16. janúar á þessu ári kom fram að ungmanni hafi einfaldlega ekki áhyggjur af loftslagsmálum og það er nokkuð alvarlegt. Nú hefst bein tilvitnun í þessa frétt. Flest íslensk ungmenni hafa litlar sem engar áhyggjur af því að loftslagsbreytingar muni hafa áhrif á þau sjálf. Samkvæmt rannsókn frá árinu 2012 og fátt bendir til að nokkuð hafi breyst. Flestir nemendur í verkmenntaskólanum á Akureyri sem fréttastofa ræddi við hafa litlar eða alls engar áhyggjur af því að loftslagsbreytingar muni hafa áhrif á þeirra eigið líf. Ég er sannfærð að staðan er áþekkum allt land og jafnvel út allan heim að ungmennin enn í of litlu mæli að velta þessu vesinni fyrir sér. Umræðan er í of miklu mæli eins og ég nefndi áður og höndur sérfræðinga, stjórnmálamann og fyrirtækja og þessu þarf að breyta og þessu einmitt geta stjórnmálamenn breytt. Þeir geta og ættu allavega að reyna að hafa áhrif á þessa þróun. Það má fara á stað með ýmiss konar árverkni verkefni í skólum meðal almennings, meðal ferðamanna sem voru jú 1,8 milljón hér á landi, þannig að innan ferðaþjónustunar þetta gera mjög mikla og áhrifamikla hluti. Það þetta virkja hagsmunasamtök og það þetta gera þetta verkefni skemmtilegt og fjölbreytt. Það að virkja sem flesta til að taka þátt í baráttunni gegn loftslagsbreytingum. Því þótt umhverfisógnin sé mikil, þá eru margar leiðir færar til að virkja almenning til góðra verka og til aukinnar meðvitundar. Í ljósi áhugaleysis unga fólksins sem kom frétt í RÚF frá því í janúar á þessa ári, er þetta ef til vill mikilvægasta verkefni stjórnmálamanna, það að segja að efla almenning í þessari baráttu. Takk. Þá er Dóra Magnúsdóttir, borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur tekur til máls Preben Jón Pétursson, bæjarfulltrúi. Forsetar, borgarfulltrúar og bæjarfulltrúar. Akureyringar er nefnilega svolítið hlýðinir. Á Akureyri vesluðum en ekki í Bónus. Bónus var reyndi tvisvar sinnum að koma til Akureyrar. Tókst það í annað sinn, en með vesluðu bara gerð, með vesluðu IKEA. Vesluðu í kaufélaginu. Við kynntum Bragakaffi. Það eru allir Akureyringar með IKEA kort í dag, og ákveðin afslátt. Akureyringar kaupir Brynju ís.
Akureyringakeyrum og fjórhjóladrifnum fólksbílum, helst skóta Octavíu. Akureyringar eru áskrifandi að vikudegi og þetta er sjálfsagt síðasta vígi rúlupilsunar. Er Akureyri. Og Akureyri flokkum við rusl. Við flokkum úrgang. Það að því að árið 2003 voru sett lög og reglugerð á Íslandi. Þar var gerð landsáætlun og sagt að árið 2009 þá skulum við eingöngu urða 75% af þeim lífrænum úrgangi sem við urðum og mælingin var 94. Árið 2013 þá skulum við vera með 50%. Árið 2020 þá skulum við eingöngu urða 35%. Að sjálfsögðu gerðum við þetta á Akureyri. Held ég ein sveitafélaga. Til hvað fyrir lög og reglur við ekki fara eftir þeim. Af hverju skeytti þetta Reykjavíkurborg einhver máli? En þeir geta tala að loftslagsmál sem gríðarlega stórt mál. Þegar við megum vera að því. Málin bara því fórum ég að gera þetta og ég ætla ekki að draga neitt úr öðru sveitafélögum. En Stykkishólmi held ég að tekið þátt í þessu líka og mörg önnur sveitafélög. En þetta kostar hellins pening. Það kostaði hellins pening. Þetta dró úr samkeppnishæfni sumra fyrirtækja. Á Akureyri þurfa fyrirtækja borga sérstaklega fyrir lífrænan úrgang töluverð háa upphæð. Það þurfa menn ekki að gera í Skagafirði. Þeir opnuðu bara holu. Og fleiri sveitafélög, menn opnuðu bara holu. En Akureyri borguðu fyrir þetta. Ég velti fyrir mig þegar við erum að setja lög og reglur staðan fyrir að sekta fólk. Við þurfum að umbuna þeim sveitafjölum sem standa sig vel og hvetja þau til dáða. Hugsanlega hægt að gera það með gegnum, ja, hvað heitir, gegnum hérna, jöfnunarsjóð? Ég veit ekki. Það eitthvað hvatakerfi. Því þetta kostar hellingsfjármagn og menn mega ekki vera að humma þetta fram að sér. Þetta er alvöru mál. Í dag Molta voru fínt fyrirtæki en það var að gerðist ekki sjónu sér. Tæki þessu alvarlega. Byrjið strax. Gerið þetta áhugamáli. Akureyri heldur þessi áhugamál allra fjölskyldu. Öll heimili fulla rusli. En takk fyrir. Þá hefur Preben Jón Pétursson lokið máli sínu og næst tekur til máls Áslaug María Friðriksdóttir. Borgarfulltrúi. Forseti og borgarfulltrúar og bæjarstjórn bara gleður mig að hafa ykkur í salnum og eiga eftir að eiga með ykkur skemmtilega stundir þar sem eftir líður degi. Mér langar nú aðeins að leggja orðið belg, þakka kærlega fyrir skammirnar sem fengum við náðan, ég held að þessi þar var. Og sem margt til í því, Reykjavíkuborg getur staðið sér betur og á að standa sér betur. Og tek verulega mjög athyglisverðar hugmyndir að hvetja, hafa hvetjandi aðgerðir fyrir sveitafélögin sem standa sér vel. Og þegar taka þau einhvern veginn og umbuna þeim fyrir þar sem þau hafa gert. Því að auðvitað skiptir þetta alla máli. En umhverfismálin og loftslagsmálin eru gríðarlega mikilvægur málaflokkur og ég held þeim fækki nú alltaf í hópnum sem að einhvern veginn alltaf ekki að viðurkenna bara þá staðreynd sem ég tel að það ekkert plan B. Það ekkert plan B þannig að við verðum öll að standa í lappirnar hvað þetta varðar. Og ánægilegt að heyra að borgarstjóri hafi upplifað það að það væri mikil sátt á þinginu, gat ekki fylgst með sjálf. En mér finnst allavega að sjálfstæðisflokkurinn hafi sé þarna með á vagninum og vona bara aðri flokkar verði það líka. Við hérna í Reykjavík höfum verið að fjalla alls konar og margt af því hefur komið fram hérna hjá þeim sem tekið af að fyrti máls eins og með matarsóunina og alls konar fræðslu til almenning, svo þetta skiptir þetta allt máli.
Það sem við þurfum líka að gera og höfum samþykkt til og við höfum lagt fram tillögur að við færum í að takmarka notkun plass eða færum í einhverjar aðgerðir til þess að takmarka notkun eða vekja fólk til meðvitundar hvað það að grípa. Hvað að grípa með sér? Því að það kannski að, þú veist, það opaslega mikil vani að grípa vatnsflöskuna í stað þess að sleppa því. Þetta bara vani, þetta skiptir mann engu máli. Og bara að svona aftengja þessa litlu gömlu vana, það svolítið okkar hlutverk. Það að fræða fólk og reyna að útskýra fyrir þeim og kenna og einhvern veginn fara með þannig námi í skólana að börn og fólk verði bara læst á þessi umhverfismál. Að það geti lesið í gegn, þú veist, hvaða vöru ég að taka, hvað þýðir það, hvaðan kemur hún, þú veist, að því að vara sem að ég hérna, gríp á Ítalíu kannski ekki með sama kolefnisspor og þegar ég gríp hana einhverstur annars þar í heiminn. Og þetta þarf fólk að fara að geta lesið í gegnum. Þetta á að vera bara almenn, verða einhver almenn vitund. Og það er alltaf þetta, þú veist, á maður að taka áldósina fram yfir eitthvað annað og ég held að það sé svo. Ég meina, áli sem til er endurnotað lang mest, þannig að auðvitað ætti maður frekar að grípa álið. Svo, ég veit að þetta svo stuttur tími þannig að ég eitthvað ákveða að vera bara með mjög lítið input en það ætla ekki að fara að endurtaka það sem aðrir hafa sagt. En það sem ég finnst svona liggja fyrir, það eru auðvitað þessi orkuskipti sem eru að verða á markaðinum og inn í samgöngumálin fléttast í raun og veru skiptin yfir í rafbílana, yfir í umhverfisvænni samgöngur. Ég held að sko að það að fækkun bíla verði ekki. Heldur eigum við bara frekar að auðvelda fólki að fara yfir á umhverfisvæna bíla. Auðvitað þurfum við að halda áfram í almenningssamgöngunum og hvetja alla til þess að nota þar miklu meira en til þess þar þurfa þær auðvitað verða miklu betri. En ég held að orkuskiptin séu lykilatriði og að gera bæði fólki kleift að eignast umhverfisvæna bíla og auðvitað að geta ferðast á þeim landið, það nú helst að hindri núna að þú kemst nú ekki langt á rafbílniðinum vegna þess að þú getur ekki hlaðið þá á nógu mörgum stöðum. Svo svona bara ganni, þú veist þá pæli maður í því, þú veist við erum öll með farsímana, við erum að geyma, við tökum myndir, við geymum gögn, maður pæli stundum, mér finnst eiginlega ekki nógu margir pæla í því hvað það þýðir. Við erum að geyma öll þessi gögn einhverstaðar. Öll geymslan þýðir orku. Þannig að ég sem stend hér kannski að bara menga dálítið mikið af því að ég að geyma svo mikið að drastli. Einhverju drastli og serverum hér og þar sem þurfa rafmagn. Sorry, ég ætla bara að halda áfram í ræðina. Og svo væri bara alveg rosalega gaman ef að Trump væri til í að byggja hennan fjandars múr úr plastflöskum sem þið nota. Getum við ekki bara álíktað það frá þessum fundi? Takk. Þá hefur Áslaug María Friðriksdóttir lokið máli sínu og næst tekur til máls Ingibjörg Ólöf Ísaksen. Forsetar, ágætu bæjar og borgarfulltrúar. Bæjarfulltrúi Preben kom inn á það áðan hvernig við akureyringar erum og hvað við segjum og okkur var nú tíðrætt oft veðrið, hann kom nú ekki inn á það. En það kannski sannast hér í dag að þú endurtekur hluti nógu oft og fara allir að trúa því. Því að borgarstjórinn kom inn á það í ræðinu sinni hérna áðan, hann fór að þakka okkur fyrir veðrið. Þannig að það virðist allir að vera fannir að trúa því að sé alltaf gott veður á Akureyri. En mér langar alltaf að þakka fyrir boðinga til Reykjavíkur. Þetta góðu samráðsgrundvöllur og ég alveg viss það að við getum lært hvort af öðru og ekki síst í umhverfismálum. En Akureyringar hafa stigið mörg mikilvæg skref í átt að umhverfismálum og fari að framkvæma og setja sér enn háleitari markmið. Bæjarstjórn samþykkti í lok síðasta árs umhverfis og samgöngustefnu Akureyrarbæjar.
Markmið stefnunar er að Akureyrarbær vinni stöðugt af framförum og metnaði í bæði umhverfis og samgöngumálum bæjarins, auk þess sem lögð er áhersla á að sveitarfélagið verði áfram í fremstu röð þegar kemur umhverfismálum. Eitt af markmiðum okkar í umhverfis og samgöngustefnunni er að auka hlut vistvæns eldsneytis í bílaflota Akureyrarbæjar sem og auka notkun vistvænna orkugjafa sem framleiddir eru í sveitarfélaginu, líkt og metan, lífdísel og rafmagn. En Norðurorka ákvað árið 2014 að virkja gamla urðunarstaðin í Glerárdal til metanframleiðslu. Og með því að sækja metanið, hreinsa það og nýta á farartæki næst mikill umhverfis ávinningur. Vegna metansölunar sem hefur aukist 100% frá janúar 2015 til janúar 2017, bindur starfsemi Norðurorku meira kolefni en reksturinn sleppir út í andrúmsloftið. Og það nú ekki mörg fyrirtæki sem geta státað af því. Hauga sem óhjákvæmilega gufar upp úr haugnum er að minnsta kosti 25 sinnum hættulegra andrúmsloftinu en ef metangasið væri brennt á bílvél. Það þýðir fyrir okkur akureyringa að umhverfsvendin er mun meiri með því að vera með metanbíl en rafmagn. Því rafmagn, jú, það notast alltaf í eitthvað annað en ef metaninu ekki brennt þá gufar það upp með ofangreindum afleiðingum. Við endurnýjun ökutæki hjá Akureyrarbæ er stefnt að því að aðeins skuli keypt ökutæki sem gengi geta á hreinum innlendum orkugjöfum. Stefnt er að því að allir strætisvagnar bæjarins skuli að hluta til eða öllu leiti ganga fyrir vistvænu eldsneyti ár 2020. Nú þegar hefur Akureyrarbær fæst kaupa metanvættum strætisvagni sem verður afhendur næstu mánaðamót. Ef reynslan reynist jákvæð er ætlunin að fjárfesta í tveimur öðrum slíkum til viðbótar á árinu 2018. En þá höfum við metanvætt helming flotans okkar. Til að efla almenningssamgöngur og auka þjónustu við bæjarbúa eru strætisvagnar á Akureyri gjaldfrjálsir. Á haustdögum var nýtt leiðakerfi innleitt en unnin var mikil og góð vinna með bæjarbúum sem vonandi kemur til með að stuðla að því að fjölbreyttum ferðaþörfum íbúa sé mætt og samgöngu og leiðakerfið nýti sem best. Meðal annars var rætt við íþróttafélög til að samræma ferðir strætisvagna Akureyrar og æfingatíma íþróttafélagana. Til að hækka enn frekar hlutfall bifreiða sem ganga fyrir vistvænum orkugjöfum hefur Akureyrarbær skilgreint svokölluð græn bílastæði í bænum eins og kom hefur fram hérna fyrir í dag. Stæði þess eru hugsu fyrir bíla sem að uppfylla kröfur vistvæna orkugjafa og eru auðkendir sem slíkir. En það er ekki nóg að fjölga grænum bílastæði og kaupa fleiri rafmagnsbíla. Heldur það einnig að huga hleðslustöðum fyrir sökutæki. Norðurorka og Orka náttúrunnar hafi samstarfi komið upp tveimur hraðhleðslustöðum á Akureyri. En flest okkar hlaða jú bílan okkar heima og það hefur reynst þeim sem búi í fjölbýlshúsum ansi erfitt. Því leggur bæri náhersla á það í umhverfis- og samgöngustefnunni sinni að koma framfæri ábendingum til húsbyggjanda, verktaka eða hönnuða uppsetningu heimahleðslustöða bæði við einbýli sem og fjölbýlshús. En unnið hefur verið að því að bæta græn svæði í bæjarlandinu í þá og íbúa og áherslu hefur lögð á vendur náttúru og lífríkis í þeim náttúruperlum sem finna má í bænum. Þá er mikil áherslu lögð á skógrækt til að auka útvistamöguleika, kolefnisjöfnun og auka skjólsæld en þar má helst nefna græna trefilinn sem er skógræktarsvæði ofan við bæinn. Eitt af nýju verkefni umhverfis- og mannvirkjaráðs er að skipta út kvikarsilfurs luktum í bænum fyrir LED-lýsingu. Allt er þetta hluta samþykktu ljósvistarskipulagi í Akureyrarbæjar sem felst í því að minnka ljósmengun og auka myrkurgæði ásamt því að draga úr orkunotkun. Í byrjun kjörtímabilsins stigum við stórt skref og stofnuðum vistorku. Líkt og borgarstjórn okkar bæjarstjórn kom inn á hérna áðan og bæjarfulltrú í Dagbjört. En markmið Vistorku er að vinna því að safna saman upplýsingum þau verkefni sem snúaði að gera Akureyrarbæ að kolefnishlutlausum bæ. Vistorka er þessa dagana að afla upplýsinga og reikna út og birta kolefnisspor Akureyrarbæjar. Þetta verkefni sem við erum bara virkilega stolt af því það er mörg verkefni gangi hjá okkur og þetta eykur yfirsýnina yfir verkefninu og stöðuna. En það er háleit og góð markmið að stefna kolefnishlutlausi í samfélaginu. En það krefst stöður úrbóta og ekki síst áhuga okkur kjörnu fulltrúana. En ég hlakka til umræðunar hérna núna og eftir og læt staðan mið. Takk.
Þá hefur Ingibjörg Ólöf Ísaksen, bæjarfulltrúi, lokið máli sínu og næst tekur til máls Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi. Forsetar, borgarstjóri, bæjarstjóri og ágætu borgar og bæjarfulltrúar. Það er nú margir búin að koma hérna upp í dag og ræða um loftslagsmál og það er ljóst að við hjá í Reykjavík erum að gera fullt af hlutum sem eru mjög góð og jákvæð í þágu loftslagsmála. En það er mjög áhugavert að hlusta á bæjarfulltrúum frá Akureyri sem hafa komið hérna upp og farið yfir og ef að þeir eru að svona lýsa þessu mikla metnaði sem að er eins og í hérna flokkun og þessum markmiðum með urðun sem er að ná, þá er það raunverulega til eftirbreytni fyrir okkur hjá Reykjavíkurborg. Og ég satt sjálf í aðgerðar, eða hópi aðgerðaáætlun í hérna úrgangsmál Reykjavíkurborgar og eiginlega svona eftir að hafa hlustað hérna, þá svona, já, við ættum kannski að taka hana bara upp aftur mjög fljótlega og fara að vinna harðar í þessu. En þetta er hápólitískt mál og umhverfismál, loftslagsmál, hlýnun jarðar, loftgæði og náttúrulega möguleg mengun í hafinu hjá okkur. Eru mál sem eru pólitísk og eru nú alltaf að færast ofar og ofar í umfjöllun. En það er líka þöggun ákveðin málefni. Þau verða stundum vinsæl og ná miklu flugi, en því miður þá drappast þau oft niður og ég man sérstaklega eftir því að alltaf ekki þegar ég var fyrir svona tæplega 20 árum síðan, þá var mjög mikil umræða einmitt vatna búskapin hérna í tjörninni og lífríkið í tjörninni og þar fóru mjög framalega í flokki líffræðingar. Mann og ég var að læra upp í Vaffir tveimur og þar voru mjög margir að læra líffræði, þá voru þau ekki konni með líffræði, nefnt með sérst húsi sitt í Vatnsmýrinni. Svo einhvernig bara eftir að líffræðastofnun háskólans fékk þetta hús, það hefði bara ekki heyrt bobs þetta. Það er bara hægt að vera svona vinsalt, þannig að ég velti svona fyrir mér lengi áður en ég byrjaði í pólitík hvort að það væri þá bara öllum orðið sama eða hvort að hefði bjargað Vatnsmýrinni að líffræðastofnun háskólans fékk hús þar. Og þetta er nú líka það sem að við hjá Framsóknar flugvallvinnum í borginni höfum gaggrýtt varandi fyrirhugaða uppbyggingu í Vatnsmýrinni er einmitt að það liggur fyrir úttekt frá, ég minna þetta vatnverkastofan vatnaskil, þar sem er hreinlega sagt að það sé ekkit hægt að gera neina rannsóknar hvað og meta áhrifin sem þetta hefur á vatnabúskapin hjá okkur. Sjálfstæðismenn hafa í borgarstjórn lagt fram tillögur um hérna framræstingu land, segir mann þetta, og borgarfulltrú Áslaug María Friðriksdóttir og hún, við höfum alltaf bara 5 minútur til að fara hérna upp í pontu en hún, það var mjög góð umræða sem við áttum þar og ég held að þetta sé málefni sem við þurfum að taka enn lengra. En það er alveg ljóst búandi í Reykjavík að loftslagsmengun hér, hún er að aukast. Það bara er fjöldi bíla. Ég vil meina að sé það með líka að kenna náttúrulega nagladekkjanum hérna Og það er náttúrulega snjóar ekki sem ekki hjá okkur þó að sé snjóar núna eins og hjá ykkur fyrir norðan sko. Þannig að við erum mikið að keyra á nagladekkjum bara á auðum vetramánu. Og það er bara gul slíkja yfir borginni. Og auðvitað er þetta áhyggjuefni. Þetta er áhyggjuefni fyrir það sem að koma til með að erfa landið. Og við erum öll í sama lið. Það er svo gott að sjá hvað þeir eru að gera vel fyrir norðan. En við erum öll í sama lið því þetta er landið okkar. Þetta eru loftlagsgæði okkar. Og maður fyrir að spyrja sig, fer það að verða ákvörðunar ástæða til dæmis hvar fólk velur sér búsetu, hvernig loftslagsmálum til dæmis er háta, hver loftgæðin er. Við erum hérna með ítrekkaðar mælingar í Reykjavík þar sem að gæði
andrúmsloftsins eru þess að langt yfir öllum viðmiðunamörkum. Þannig að ég held að sé að mörg að hyggja og þetta er stórt verkefni sem við þurfum að huga að. Það þurfum að koma saman ekki bara pólitíkin sem að sinnir því sem svona í tísku svolítið hverju sinni, heldur fræðimenn og mennta samfélagið allt frá leikskóla og uppur. Þannig að ég bara hvet okkur til þess að vinna áfram að því fyrir að við erum allir sama liði. Þá hefur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúa lokið máli sínu og næstu tekur til máls Gunnar Gíslason, bæjarfulltrúi. Þú ert næst eftir. Forsetar, borgarstjórar, ágætu borgarfulltrúar, allir sem einn. Ég stoltur Akureyringur þegar kemur að því að ræða umhverfismál. Hins vegar skil ég ekki í því hvað rúllupylsa kemur því við. En að það væri þá helst þá að þann veginn að við værum ekki mikil í matarsóðum því hún er efni hennar varla ætt og öðruvísi enn í rúllupylsu. En veðrið hins vegar alltaf gott á Akureyri. Nema þegar það vond. Ég ætlaði svona aðeins að skjóta þess inn í umræðu. Sko, málið snýst það að við á Íslandi, við erum að selja Ísland í dag, við erum að selja náttúr, við erum að selja hreint loft, við erum að selja það að við búum við hreint vatn og þarfandi götu. Hins vegar er margt sem bendi til þess að þetta sé bara alls ekki rétt á öllu leiti. Og þá þurfum við að fara að velta því fyrir okkur hvernig við ætlum að bregðast við þess. Ég sagði á þannig að ég væri stoltur Akureyringur. Jú, ég er stoltur Akureyringur vegna þess. Að Akureyri hefur unnið mjög skipulega síðan upp úr aldamótum 2000 og jafnvel fyrr, en ég held nú að fyrst hafinn að komið kraftur í þessi mál upp úr 2000 þegar staðardagskrá 21 var samþykkt og farið að vinna skipulega eftir hún. Og þessi staða, hún kemur ekki bara 1, 2 og 3, þetta er staða sem að þarf að vinna að, það þarf að vinna að því, eins og þegar við komum hérna fram, að breyta hugafari, það er því vitundarvakning og fólk þarf að skilja tilgangi með flokkun og með þeirri breyttu hegðun sem við þurfum að stuðla að. Til þess að geta tekist á við það vanda sem við stöndum frammi fyrir. Og það er langhlaup. Mér langar að nefna svo hérna tvennt sem er aðeins inn á þessa heimsókn í dag sem er bara búin að vera mjög upplýsandi og mjög góð. Og það er í fyrsta lagi þetta að við fengum kynningu hér á umhverfi stefnu og loftslagsstefnu og stefnu fjölbreytni lífvera í dag og ég tek bara ofan fyrir ykkur reykvíkingar fyrir þær stefnur, þetta eru metnaðarfullar stefnur. En mér finnst líka ástæði þá til þess að velta því fyrir sér í fyrsta lagi þegar maður fjallar og pælir í loftslagsstefnunni og svo hins vegar með fjölbreytni lífvera. Það er akkurat þetta svæði sem við erum á hér og lífríki sem hér er og votlendið sem er í Vatnsmýrinni, sem flugvöllurinn innan gæsalappa verndar. Þannig að það má kannski segja það að flugvöllur Reykjavík kann sé mikilvægu fyrir loftslag Reykjavíkuborgar og fjölbreytni lífvera, plús það að hann stuðlar að styttri vegalengdum á milli svæða í landinu sem skiptir okkur öll máli og þar að leiðandi er hann dregur hann úr útblæstri ef við værum hins vegar að ferðast þá með bílum langar leiðir til þess að komast í flugið á annað borð. Þannig að Reykjavíkur flugvöllur er býsna praktískur þar sem hann er í dag. Svo er annað sem ég langar til að stinga upp á hérna í restina. Það er það að við erum öll held ég farin að gera okkur grein fyrir vandanum sem snýra plastúrgangi. Væri nú ekki ráð, og ég er alveg viss að við getum sameinast það, að við sameinuðist það, Akureyrar borg og Reykjavíkur borg,
að fá aðra í lið með okkur og fara að vinna skipulega gegn plastnotkun. Hættum að bera fram vatn í plastflöskum, hættum að nota plastpoka, byrjum einhverstaðar og stígum skrefin stutt en ákveðið áfram og náum að breyta þessari plastmenningu í þessu landi. Mikið vildi ég óska þess að við getum náð samstöðu um þetta. Takk. Þá hefur Gunnar Gíslason, bæjarfulltrúi, lokið máli sínu og næst tekur til máli sem Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta bæjarstjórn og ágæta borgarstjórn. Það er gaman að fá að funda hér saman í dag. Við erum að ræðum loftslagsmálin og mér finnst umræðan oft að snúast aðalega að fækka bílum. Þrengja götur og bæta almenningssamgöngur með það markmið að draga úr mengun. En það sem er sérkennilegt við þessa formúlu, sem er formúla meiri hlutans í Reykjavík, er að það vantar eitt mikilvægasta hlekkin. Hvaða hlekkur skildi það jú vera? Einhver sem að getur rétt í pönt og giskað á svarið, jú það er innanlandsflugið. Með innanlandsfluginni fara fleiri 100.000 farþegar á ári. Og ef við myndum nú setja alla þessa farþegar sem fara með innanlandsfluginu út á óburðuga þjóðvegi landsins með tilheyrandi mengun, þá þurfum við ekki að gáa því hver útkoman yrði. Við myndum vera auka mengun. Það er alveg klárt mál. Það er nefnilega ekki nóg að vilja draga úr mengun en á sama tíma að vilja loka einni aðal samgöngu leið, almenning samgöngu leið landsins. Við verðum að taka okkur taki og mér finnst umræðan hérna vera svo að það sé margt sameiginlegt sem að við Reykvíkingar og Akureyringar getum unnið að og mér finnst þetta vera eitt megin málið. Við erum jú höfuðborg og við höfum höfuðborgar skyldum að gegna. Og borgarstjóri kom nú sjálfur hér inn á það í sinni ræðu áðan að við getum gegnt mikilvægu hlutverki og verið samstarfsaðilar við stjórnvöld varðandi loftslagsmálin og þetta geti einmitt verið það mál sem að við ættum að vinna að verja flugvöllin í Vatnsmýri, halda honum opnum þar og halda almenningssamgöngum, einum mikilvægustu almenningssamgöngum landsins opnum frá Reykjavík og hafa greiða leið til Reykjavíkur fyrir landsbyggðina. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans og það segir Björn Blöndal, borgarfulltrúi. Forsetar, ágætu borgarfulltrúar. Já, ég hérna kem nú hér upp í andsvör sem mann svo sem kannski ekki hugmyndin. En það er nú einfaldlega gert vegna þess að hér er í hrætturum hafi kannski verið farið með rangt mál, sjálfsagt óviljandi, en þannig er það nefnilega að mengun af flugi, og þetta er nú kannski fyllinn í herbygginu, í loftslagsumræðinu í heildsinni. Mengun af flugi er nefnilega líklega meiri en mengun af bílum. Og í einni flugferð til dæmis til London frá Keflavík þá er mengun eða útblástur á koltvíóxíði á hvert farþega 210 kg. Og ef að það er umreiknað á síðan til dæmis 30 km akstur bifreiðar á ári þá því miður kemur í ljós að það er töluvert mikið meiri mengun heldur en á fluginu heldur en bílinu. Þannig að við þurfum nú eiginlega öll að leggjast á árarnar að draga verulega úr losun almennt svo við getum haldið áfram að fljúga milli landa. Þá er Sigurður Björn Blöndal borgarfulltrúi lokið við að veita andsvörum helst lokið. Og við göngum aftur til mælendaskrár og það er Heiða Björg Hilmarsdóttir borgarfulltrúi sem að tekur næst til máls.
forsetar og borgarfulltrúar og bæjarfulltrúar. Ég ætla aðeins að fá að taka þátt í þessum fína fundi. Það var búið að lýsa því að það væri svo fallegt útsýni úr þessu ræðupúlti. Ég get nú alveg tekið undir það svo sem. Eins og margir hérna vita þá er ég aln upp á Akureyri og hérna man nú ekki eftir að rúllupilsa hafi verið þar mikið á borðum. En Gunnar Gíslason kenndi mér meðal annars og hérna það var margt gott og það sem ég varst eiginlega sérstakast þegar ég flutti hérna tvítug til Reykjavíkur það var að hérna við hætt Akureyringar tala svo mikið áttum. Það allt norðan við eitthvað, austan við eitthvað, sunnan við eitthvað og ég náði aldrei áttunum hérna. Þannig að það fannst mér svona sem að var mesti munur en á Akureyri og Reykjavík að Reykvíkingar eru voru lítið að spá í hvaða áttir eru að ganga. Svona í sko austur, vestur og norður en auðvitað eru við að ganga í átt að betra samfélagi. Ég ætla bara mjög fróðlegt margt sem hefur komið hérna fram hvað áherslur Akureyringa í loftslagsmálum. Auðvitað hefur fylgst með ykkur á bara í fjölmiðlum og mér finnst líka vera dugleg að koma því í fjölmiðla því sem er að gerast og það skiptir líka mjög miklu máli. En ég hvet alltaf til þess að kynna sér loftslagsstefnu Reykjavíkuborgar sem við kynntum í lok síðasta árs. Þetta var hérna vinnuhópur sem að í sátu fulltrúar allra flokka í borgarstjórn og hérna mér finnst þetta allavega metnaðarfull stefna. Þar sem við erum búin að setja okkur markmið um að hérna, í þessum málum og það kannski óþarf að vera að telja það allt upp hér en þar meðal annars erum við að setja marki á að borgin verði kolefnishlutlaus 2040 og ýmsar aðgerðir fram til ársins 2020 og það er á meðal mjög spennandi aðgerð sem að hérna, ég mjög spenntur er að við gerum matarstefnu eins og hann kynnti okkur svona allsherja matarstefnu fyrir borgina. En ástandið í heiminum auðvitað setur á okkur ábyrgð, við sem erum kjörnir fulltrúar, við bara hreinlega verðum að taka góðar ákvarðanir. Það er ekkit svigrúm fyrir vondar ákvarðanir í þessum málum. Við verðum að taka góðar ákvarðanir í úrgangsmálum og samgöngumálum og skipulagsmálum og fleiri málum eins og við höfum verið að koma hér inn á. Og mér finnst líka mjög mikilvægt að við séum alltaf með þetta það að við þurfum að vera góð fyrirmynd. Við sem erum að taka á okkur að tala fyrir betri framtíð og betra samfélag, við þurfum líka að vera góð fyrirmynd og þarna þurfum við að líka sem starfstæður. Við þurfum að veita að starfstæðum Reykjavíkuborgar tækifæri til þess að vera góðar fyrirmyndir. Við höfum talað það í loftslagsstefnunni að auka upplýsingar bæði til fyrirtækja og til einstaklinga. Okkur langar helst að sé þannig að einstaklingar geti farið inn á einhverju gátt á netinu og mælt hvaða áhrif þeirra breytingar á lífsháttum hafa. Til dæmis hvaða breytingu það myndi hafa ef þú labbar í vinnuna eða hjólar í vinnuna eða tekur strætó eða tekur bensínbíl eða ef þú skiptir út bensínbílinu þínu fyrir rafmagnsbíl, hvaða áhrif það hefur. Af því að það hefur áhrif, það er ekki bara fjárhagslegir hvatar sem hafa áhrif. Þó við sáum það reyndar í hérna, rannsóknir sem gerði var á matarsóun og það var fyrst og fremst fjárhagslegu hvatir sem hvatti fólk til þess að sóa minna. En það er líka viljan til þess að gera betur og það er líka viljan til þess að hérna, hafa áhrif og taka þátt í því að hugsa jörðin okkar. Og ég held að ef að fólk getur sett sér svona mælanleg markmið, að þá myndi það hafa áhrif. Og ég vona að við getum það. Ég veit svo sem ekki hérna, alveg hvernig þetta verður sett upp. Eitt af því sem fólk getur til þess gert það er að borða meira grammeti, minna kjöt og hérna og það er eitthvað sem að við erum líka að skoða í matastefninu okkar. Það er auðvitað, sko, matarsóun er svona áhugamál hjá mér og ég búin að vinna mörgum verkefnum tengdu því og þetta er ótrúlega stórt mál. Og mér varst svolítið gaman að heyra Dagbjörtu Pálsdóttur kom inn á það áðan að með því að fara að vikta matarsóununa í skólunum þá verða krakkarnir strax meðvitaður það að þau vilja sóa minna. Og ég held að það sé raunin og þess vegna að mörguleiti er það synd að við erum ekki að safna lífrænum úrgangi í Reykjavík líka bara vegna þess að það minnkar matarsóun. En það eru bara aðrar ástæður fyrir því og hérna og ég virði þær alveg en hérna þess vegna langar okkur líka að hvetja fólk til þess að fara í jarðgerð því þá sérðu þau raunin algjörlega hvað það er sem að þú ert ekki að nota. Og bara mikilvægt að muna alltaf að matarsóun er auðvitað maturinn sem þú hefðir geta notað, þú veist, við erum ekki að tala bananahýði eða eggjaskurinn eða eitthvað sem þú hefðir ekki geta borða. Við erum til dæmis að taka stór skref í strætó
þar sem að ég er stjórnarformaður. Við erum búin að kaupa núna, fæst að kaupa nýju rafmagnsvögnum og erum að skoða vetnisvagna. Og við erum hérna með opið grænt bókald og ég hvet ykkur líka til þess að skoða það. Það er svona kannski eina af leiðunum okkar til þess að vera góð fyrirmynd er þar. En annars bara takk kærlega fyrir og takk fyrir annan fínu fund. Það var Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi og lokið máli sínu, ekki hafa fleiri kvatt sér hljóðs undir þessum lið og telst umræðið því lokið. En næstur tekur til máls, Eiríkur Björgvinsson, bæjarstjóri. Fossetar, ágætu bæjar og borgarfulltrúar. Ég er komin hingað upp til þess að þakka fyrir góða málefnalega umræðu og eins og við þekkjum að þá mjög mikilvægt að eiga svona skoðanaskipti því að það eiga sér alltaf stað nýjar, að koma upp nýjar hugmyndir og þetta svo sem ekki fyrsta skipti sem að komið inn á Reykjavíkurflugvöll í þessu umræðu eða innanlandsflugið á milli okkar í þessum samtölum enda var til ný hugmynd einmitt fyrir norðan í framhaldi af svona fundi þar sem vorum að ræða þessi mál því að hér var ekki minnst á flugskógin sem við erum byrjuð að hérna planta trjám í því einmitt til þess að kolefnis hérna flugið, innanlandsflugið þá höfum við boðið og munum bjóða farþegum að kaupa tvö tré til þess að planta á Akureyri og þá búið að koma til móts við þá mengun sem verður vegna innanlandsflugsins. En umræðan, hún hefur svo sannar líka síast inn og það gott. Ég átti ekki vona því að bæði borgarstjóri og formaður borgarráðs myndu koma eiga frumkvæða því að ræða Reykjavíkurflugvöll. En ég þakka kærlega fyrir það og gott að þeir myndust á það báðir hér inni. Það segir okkur það að umræðan hefur síast vel inn. En hún að sjálfsögðu og þarf að vera eins og þessi báðir aðalar og fleiri hafa komið inn á málefnaleg og það það sem við höfum einmitt átt málefnaleg umræða hér í dag og alltaf þegar við höfum hist. Nú, takk fyrir hérna kveðjurnar til okkar með gjöfina sem við færðum ykkur. Það var nú lítið mál að koma með veðrið aðeins og við vissum við svo sem ekki hvað ættum að afhenda ykkur eða gefa ykkur, þannig að hérna veðrið var það eina sem okkur datt í hug, en við lofum að skilja það aðeins eftir, þannig að við getum notið þess eitthvað næstu daga. Og það verður kannski til þess að næst þegar við komum og eigum fund hérna saman að færum okkur hingað niður í dag, við vorum í borgarstjórnarsalnum síðast, en kannski verður næsti fundur þá bara haldin hér utan dyra. En takk kærlega fyrir okkur og hérna, dagskrámið svo sjálfsögðu halda áfram, ég hlakka til hennar, takk. Það er Eiríkur Björgvinsson, bæjarstjóri, loki máli sínu og næstur tekur til máls borgarstjóri. Forsetar, bæjarstjórn og ágæta borgarstjórn. Ég vildi eins og áður fá að þakka fyrir umræðuna og þá samstöðu sem að hér kemur fram loftslagsmálin. Ég held að það hef ekki átt að þurft að koma neinum óvart að flugvallamálin verði nefnt hér. Ég nú nýlega búin að vera gestur bæjarstjórnar Akureyrar fyrir norðan og rætt þar um flugvallamálin nokkuð ítarlega. Ég sé reyndar eftir því að hafa ekki farið ítarlegar yfir umhverfismálin þó ég hafi nefntu þar því að það eru þetta mjög alvarlegu miskilingur ef einhver heldur að það sé umhverfismál að halda flugvallinum í Vatnsmýrinni. Það er einmitt ein af megin niðurstöðunum úr umhverfismatinu á aðalskipulagi Reykjavíkur og svæðiskipulagi Reykjavíkur að flutningu flugvallar eins og annan stað og þétting byggðar sem að myndi fylgi í kjölfarið myndi stytta akstursvegalengdir innan höfuðborgarsvæðisins og það eru svo miklu, miklu, miklu fleiri sem eru að fara til og frá vinnu innan höfuðborgarsvæðisins heldur að nota innanlandsflugið að heildar útblástur stór minkar með þessari aðgerð miðað við það að þróa byggðina út á við. Og þetta er svona eina af þessum lykil staðreyndum sem hafa legið fyrir í málinu mjög, mjög lengi og athyglisvert kannski að við göngum kannski svolítið út frá því að við kunnum öll rökin og gögnin og höfum fengið yfirferð yfir þetta allt saman í flugvallarumræðun að því að þetta mál er búið að vera svo fyrirferðamikið svo lengi. Að ég held að þetta sé okkur fullt tilefni til þess að ræða það bara ítarlega næst ef við hittum fyrir norðan. Förum þá bara yfir flugvallamáli, förum yfir þá kosti sem hafa verið kortlaðir og ég tek bara undir með Eiríki Beðastóra. Við erum bara í þannig störfum, höfum valist þannig til ábyrðar að okkur á ekki að vera skota skuldur því að gera það málmlega.
Og ég er samfarður það í þessu máli eins og svo mörgum öðrum, þá hægt að finna sameiginlega fleti þar sem hagsmunir fara saman og lausnir þar sem að kannski við sáust fyrst og fremst vandamál áður og við getum séð sóknarfæri þróun bæði Akureyrar og Reykjavíkur með breytingum í þessum flugvallamálum. En það samtal hófum við þetta á Akureyri á dögunum en ég er ekkert frá því að vera skynsamlegt að taka það samtal í þessum stóra og góða hópi. Takk fyrir fundin í dag. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu. Þið megi alveg klappa. En þá er þessum sameiginlega fundi borgarstjórnar Reykjavíkur og borgarstjórnar Akureyrar lokið. Akureyri er sannlega borg, höfuborg Norðursins, ef ég má vera svo stórýrt og leiðum mér að vera það á þessum fundi. Þetta er búið að vera engar ánægilegu fundur, hér hafa verið málefnalegar umræður, gott samtal og við þurfum að gera það miklu oftar. Ég segi fundi slitið, takk fyrir að kjósa Reykjavík.